tabuk sung program nani thangai tongo ADC go ke nyawna phunukano naitonde kaham superstar musamuk tei kaham nani chung thangai tongo tabo Agartala o chung tabano nyawna phunukgano naitonde tabo ashto mat to sopaijak hingke boni pore tei o musamung program sogui hingke nyawna phunuknai kaham nyawna phunukgano naitonde nog soya kwrwi chajak khak khlaima tongo norog chajak khe like khlai di comment khlai di share khlai di jotono no jotono kaham no ma tongma khakai tongo ani friend rok no nog jotono naibai di ani video no tini आजादी है नदियों को सागर मिल जाए Today
tabok chwng program nai phaikei nogo phirok tongkha hingke no program sal dati no paikha hingke chwng program pai akoi nogo pailai tongo tabok ke agartala ni duitala bridge o chwng kasijak naitongdi no agartala ni sohor bahai bahai phunukano norok baksa twipra rok nuiyako baire rogo thangnai rok twipra nuiyako chini chini desh no twipra no bolong hongo chini twipra bo tower ni kwlai o asuk bolong bo wngya naithotok jaga no sumontok jaga chini bo tabok o jaga agartala o rajbari o tei naithogo chini agoli bo kaham kaham agoli tei bwswng naithoknai bai na jotono jani friend rok jotono naithokjak bai khe like khlaidi comment khlaidi share khlaidi jotono no tabuk chwng phai tongo nogo tabok aswk sokpai o kho chwng tabok oro bwswk tong oro phunukano naitongdi hingke eyangkhe airport lama hingke eyangkhe tabok o jaga naitongdo traffic tongo oro kaisa traffic tongmani duitala lama o oro kaisa bo tola twi khe thangui mano tola twi thang hangke bo thangui mano saka twi bo thangui mano hingke baksake omo twibang no chwngkhe thangjago ta nai nini hingke borok ah loge rok tongnai rok bo waitsa nuiyako hingke bo twi tini twlang thangka hingke omo plane saka o kasaka omo haino khe nuknai nirok no phunuknai plane saka kasama haino duitala ni si nakhwlaioi nainani khe nok to chikon chikon khe nuknai hingke nogo kaham kaham tower rok chini agoli tower bo naithotok tabuk chwng tola ongka sinai tola ongkagoi akungoi pai sinai hingke chini aswk no.